Wreszcie, kochana, zaczynałam się o ciebie niepokoić. No proszę, przyniosłaś mój trójząb. Dobre dziecko. Dawaj to, dawaj to, dawaj to! Wybacz mu, ostatnio zrobił się taki nerwowy. Dobrze, możesz teraz dać mi mój... Nie rób tego! Mama? Posłuchaj jej, ona... Ach, jesteś syreną? Ariel, jak miło, że wpadłaś i że przywlokłaś frędzla ze sobą. Jestem Florek. Uważaj, bo się zlęknę. Weź ten drąg i odczaruj mnie, podziabię go na filety. Kochanie, oddaj mi wreszcie trójząb. Przez cały czas... nic mi nie powiedziałaś? Chciałaś tak ważną sprawę zachować w tajemnicy przed własną córką? Proszę, daj mi go, Melodyjko. Nie, oddaj go mnie dla własnego dobra. Ona kłamie! Ja ci dałam to, czego zawsze chciałaś, a ona przez tyle lat cię oszukiwała. Chciałam cię tylko obronić. Zamykając mnie? Wiedziałaś, jak bardzo kocham morze. Dlaczego nie powiedziałaś mi prawdy? Słuchaj mnie spokojnie. Gdybym tylko mogła cofnąć czas o tych kilka lat. Za późno, mamo. Nie rób tego! Nie zapomniałaś o czymś? Masz tu drobne zobowiązanie. Mamo! Twoja mamunia chciała cię chronić murem przede mną. Jej czyny wynikały z... miłości. Melodyjka to chyba strasznie niegrzeczna dziewczynka. Ukradła własność swego dziadka. Mojego dziadka? Król Tryton! Władca Atlantyki, niepodzielny pan podwodnego świata! Panowałby nadal, gdyby jakiś złodziejaszek go nie okradł. Oszukałaś mnie! Możesz winić wyłącznie siebie! Powiedz, dziecinko, która z nas chciała być syrenką? Ja, czy raczej ty? Przy okazji, twój czas w ciele syreny za krótką chwilę się skończy. Miłej zabawy, ja się pobawię z większą rybą. Z większą rybą, nareszcie gada do rzeczy. Trzeba mocniej walić. To nic nie da. Lód jest za gruby. Och, Florku, wszystko zepsułam.